Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob thoob ntuj na. Ntawm no kuv yog Vam Pov Ham na, kuv yuav tham ib nyuag nqe lug. Hnub no yog hnub tim 2 lub 11 hlis ntuj, vas thib 2 lub 11 hlis ntuj 2025 na. Kuv yuav tham ib nyuag nqe lug has txug cov tuab neeg xij muab Ntxawm Faaj coj lug nrad maj tas zog na. Ces Ntxawm Faaj los tag tag ces Ntxawm Faaj yeej tshev cov tuab neeg tau mob zog hab ces cov tuab neeg xij tag zog le xij muab Ntxawm Faaj has no na yom. Mas ua li has ntawd tseem ceeb tag ces has tag tag Ntxawm Faaj los nws ua ntxhais los muab has los mus ces nws muab has tau mob zog lawm hab na. Tshev koj xij tshev lus kws has pim has qau hab qhov tuag qhov laig xwb ces puab txhaj le xij muab koj nrad maj tag zog na. Koj tsum twb ywv xwb ces tsum ces tag plaub lawm xwb mas koj txhob tawm tsam puab lawm xwb mas koj ntsag tu tsum lawm xwb ces puab yeej tsis muaj zug has na. Li ntawd na, ces kuv ua li has ntawd kuv tso Ntxawm Faaj cov lug rau peb noog suav dlawb pum pum Facebook lawm tab sis mas lam tso hab. Tab sis mas ua li has ntawd Ntxawm Faaj los Ntxawm Faaj sab ceev hab ces nws muaj ntsis lawg ub lawg no tes cov tuab neeg tes tab muab Ntxawm Faaj coj lug nrad maj, coj lug tso, coj lug has lawm hab no na. Tes kuv mas kuv xav tham no na, Ntxawm Faaj na, kuv mas kuv tsis yog thuam koj tab sis kuv has tas koj ua ntxhais na, koj tsum twb ywv lawm xwb na, koj txhob tawm tsam puab lawm, koj txhob teb puab lawm xwb ces, koj txhob quav ntsej xwb ces puab tsis muaj plhus mas na. Kuv tham li hov na, mas kuv xav tham li hov rau mej cov ntxhais na. Rau qhov tas koj hnub nyoog 25 26 xyoo ces peb cov no twb 50 tawm xyoo ces peb yog nam yog txiv os. Mas kuv tham li ntawd na, kuv xav thov kom koj tsum hab koj txhob teb teb puab lawm. Kuv mas kuv xav hais li hov na, koj tsis teb tes puab tsum xwb mas na, tag plaub li xwb no na. Kuv xav tham mej cov ntxhais li ntawd. Peb yog ib co Moob Leeg mas kuv xav hais li hov rau koj na. Ces kuv xav hais li hov, muaj tsi los yug txhob teb teb lawm na. Koj xij teb tes puab xij has tuaj hab no na, ces koj txhob teb puab li xwb no na. Kuv mas kuv xav tham li hov rau mej cov ntxhais na. Es yug tau nyob ces yug nyob yug twb ywv txhob quav ntsej twg twg lawm. Kuv mas kuv xav tham li ntawd na. Txawm li cas los ua li has ntawd, koj txhob coj lub saib kub kub xwb mas. Yog puab has ib lus mob tuaj tes koj teb puab hab lauj, tes puab los teb tuaj hab lauj no tes mej txhaj xeeb sib tawm tsam los ne. Mas kuv xav tas koj txhob teb hab koj txhob tshev puab ntxiv lawm xwb mas tes tag plaub lawm xwb mas na. Tuab neeg tes koj tsis teb puab tes puab tsum li xwb mas na. Ho koj xij teb hab no tes puab xij rov qab has tuaj no na. Kuv xav tham los rau mej cov ntxhais na. Mas lug mas kuv tham li ntawd, mas yog koj tseem xij teb no tes puab xij teb tuaj hab no na, tes ua rau koj haj yam npau tawg no na. Lug mas kuv xav tham mus li ntawd. Ua li has ntawd, kuv tso Nkauj Ntxawm Faaj cov lug rau peb noog hab li ntawd. Suav dlawg noog, muaj tsi los ua li has ntawd na, cov kho teb los teb, tsis kho teb los suav dlawg tso tseg. Ho nyob Ntxawm Faaj los yuav tau tso tseg hab no na. Koj txhob npau tawg xwb tes, koj txhob quav ntsej puab li xwb tes tag plaub lawm no xwb mas. Na lug mas kuv xav tham li ntawd. Tes kuv tham ntawd na, kuv tsis yog tas yog kuv tuaj tawm tsam koj, kuv cheem mej has tas kom mej tsum, koj txhob teb teb puab lawm tes puab tsis tshev koj lawm no na, ces sub txhais li tso tseg laib no na, kuv mas kuv hais li hov xwb. Kuv tsis yog tias tuaj tawm tsam mej lawm, kuv Kuv xav qha mej kom mej tsum no xwb. Le hov na, kuv tso Nkauj Ntxawm Faj cov lug rau peb noog hab ua li ntawd. Cov ntsej muag dlev kws naj nub muab kuv Nkiab hab Nkauj Hli Nkiab coj mus tsawm na, cov teeb meem no tsis yog hli wb cov na, wb tsis tau muaj teeb meem dab tsi os. Thov zoo tuag ces tuag zoo thab plaub theem tsam ces tsaug zog tsis kaj ntug ces siav tsis ntev na. Muaj ib cov tuab neeg nyob kuv lub zog muab ib cov tshuaj coj lug dlaag has tas yog kuv cov nyaab, es naj nub xa tshuaj mus ntxhua lwm tus le nyiaj. Kuv has cov ntawd xwb, kuv tsis tau has txug ntawm hli wb os. Es khib mej theem mej tsis los leg ces mej yuav naj nub naj nub tuaj muab wb Nkiab coj mus tsawm luaj ko dlaag li. Cov Moob nyob kuv zog yog cov Moob Hawj, yog cov Moob Thoj li ko puab ua ib cov tshuaj coj lug has tas puab yog kuv cov nyaab puab xa rau mej txhua tus laig coj lug dlaag mej nyiaj, muab kuv lub npe coj muag noj muag haus. Kuv tso daim video tias kuv yeej tsis muaj nyiaj vias, tsis muaj leej twg yuav muag kuv cov tshuaj nyob rau pem kuv lub zog ko. Kuv has cov ntawd xwb, kuv tsis tau has txug ntawm hli wb os. Thov zoo laig YouTube ces laig zoo zoo ho xav ciaj ntev no ces tuag zoo tsam ib hnub twg mej ua txaus txaus ces pw tsis tsaug zog li na mog. Thaum kws kuv tseem nyob twj ywm ces tuag kom zoo zoo na. Naj nub muab wb Nkiab coj mus tsawm ua dlev ua npua, coj mus tsawm ua lwj ua lag rau tom tej YouTube, mej laig mej tuag mej nqa los tsheej ntwg moos ve ntuj pes ntxwg nyoog los ces mej naj nub tuaj tsawm tuaj muab wb coj muag noj muag nyiaj rau tom tej YouTube. Kuv tsis tau ua dab tsi txhaum rau hli na, kuv has rau cov dlaab kws muab kuv muag noj muag haus dlaag tas yog kuv cov nyaab cov nug es xa tshuaj rau mej xwb. Kuv tsis tau ua teeb meem li caag rau hli, mej yuav mus muab tso tsawm luaj ko dlaag tuag ces tuag zoo zoo ib tsam. Txhob cia ib hnub twg kuv ua tuaj ces pw tsis tsaug zog li mog. Mej xav tas ntshe kuv tseem naj nub nrug mej sib caav sib tshe saum no xwb, mej thov thov zoo sib coob sib lij mej yuav naj nub ua rau kuv no, kuv ua mej txug thaum kuv txuj leeg hlwb ntsis nto saum taub hau ntshav txhaam hlwb tag ces kuv hais rau mej tas tus ua txaus txaus rau kuv ces yuav pw tsis tsaug zog li los mas. Es ua cas yuav naj nub tuaj ua dlaab nqov ntuj, mej tsis muaj dlaab tsi khwv laig li, naj nub muab wb txawv coj mus khwv laig nce toj nqe tau. Kuv hais li no xwb mas, sib tuag zoo zoo los yog yuav ua kom txaus. Txug thaum kuv ua ntawm sab ntsuj plig tuaj xwb ces koj ciaj tsis ciaj tuag tsis tuag na, cov kws neeg twv yam ko na. Dhau xyoo no mus xwb ces muaj qee tug yuav ruj ntsaj li lub tawv theev cas. Tseg mas tseg, tsis tseg txhob cia thaum kuv ua tuaj na. Mej xav has tas thaum kws kuv tseem nrug mej sib caav lom zem rau saum tej no, es mej yuav ua phem npaum li cas rau kuv los ua tau. Tab sis yog thaum kuv ua tuaj lawm ces txhob tu siab na. Kuv ua tuaj ces tsis tas koj yuav mob nqaij nplaj nqaij ntxuag ntshav nrug li. Ua kom koj sawv tsis taug koj lub laav xwb ces koj paub los mas, es koj pheej yuav naj nub tuaj ntshav plaub ua luaj dlaag li. Tseg mas tseg, pheej yuav muab hli coj mus nkiab nrug kuv tsawm li ko, wb tsis tau ua tab tsis tub qaug mej thov zoo tuag ces tuag zoo os. Kuv has cov nyiaj viaj ko kuv tsis yog has hli na, kuv has cov kws Moob dlaab Moob tuag muab kuv lub npe coj muag noj muag haus na. Ib hnub twg txhob tu siab rau kuv na. Yog koj muaj peev xwm tag koj yuav ua, koj ua koj peev xwm tsis tag koj yuav muab kuv lub npe coj mus dlaag noj dlaag haus, coj mus muag tus ub tus no nyiaj na. Dlaag tas yog kuv tej nyaab tej nug tab sis mas yog luag lwm paab lwm xeem xwb kuv hais rau mej os. Tseg mas tseg, tsis tseg ib hnub twg kuv ntshav ntsis taub hau kuv ua tuaj txhob tu siab rau kuv na. Xav has tas kuv tseem nyob zoo zoo no es quaj pus muag nti kuv tsis muaj peev xwm ua tau rau mej mob no los thaum kuv ua tuaj lawm koj yuav tsum mob tshaaj kuv ib puas npaug xwb. Kuv ua tuaj ces tsis tas koj yuav naj nub nrug kuv twb ncaug los. Tag kawg peb lub hlis xwb ces koj ces tshuav tuaj tsuag txha saum lub laav mob xwb los mas koj yuav tawv nkaus twg koj pheej yuav naj nub twv kuv. Txhob cia kuv ntshav ntsis taub hau na. Has li no xwb leej twg xav ciaj no ces tuag zoo, xav tuag ces mam li ua, ua kom txaus na. Kuv tos tus kws ua txaus txaus koj lub txim rau kuv mam li sim koj xwb, tsis tas kuv yuav has ntau ntau lawm na. Suav dlawg tub hnov Ntxawm Faaj tham lawm. Ntxawm Faaj has le hov tes nws txawj tso dlaab, nws has lus mas na, nws txawj tso dlaab tes nws txhad le has le hov tab sis mas suav dlawg tsim nyog tham los tham, tsis tsim nyog tham los tsis cam pees na. Rua qhov tas kuv tub has kom Ntxawm Faaj tsum hab na yom, ces suav dlawg tsum xwb mas na. Txhob sib tawm tsaam lawm, tawm tsaam lwm yaam xwb. Rua qhov tas Ntxawm Faaj kub ib phaav nkaus ne, ces suav dlawg tsum hab lauj. Suav dlawg txhob muab Ntxawm Faaj has has lawm, tso tseg na. Kuv mas kuv xav tham mus li ntawd. Suav dlawg muaj dab tsi los tham lwm yam. Peb neeg nyob mas puab hais lu lug phem tes yug tsi xav yuav hab. Puab hais lu lug phem ne tes yug ca le tsi xav noog lawm hab na. Mas tham rua suav dlawg cov tub YouTube ntxhais YouTube le hov na, tsi has quas puj tsi has txiv neej na. Thaum has mas zoo has tab sis puab hais lu lug phem tes suav dlawg tsi xav yuav lawm hab. Piv tas ib yam le kws ob nub puab hlawv ntawv rua tsim muaj yaj hov na. Yug le ces puab hlawv ntawv los tes yug tsi xav au le os. Puab hlawv ntawv hab puab hais lu lug phem tes tsi xav yuav le os. Tham suav dlawg le ntawd. Mas muaj dab tsi suav dlawg yuav tau saib qhov tseeb hab. Tsim nyog tham los mas tham, tsi tsim nyog tham los tsi cam pes na. Tab sis tham tes tug Kab Liaj Vwj nyob Meskas teb tug ntawd tham has txug yog Ntxawm Faaj tuaj mus txug Meskas teb ces Kab Liaj Vwj yuav coj mus yuav khoom, yuav ris tsho rua Ntxawm Faaj hnav na yom. Tes Ntxawm Faaj txhad chim ces Ntxawm Faaj txhad le tshev hab no na yom. Tes kuv twb tsi tso taag nws cov video ntawd hab. Ces kuv tso le hov me aiv rua suav dlawg tau noog xwb. Suav dlawg twb nov nov lawm nyob huv Facebook, nws tug Facebook.